Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o sorumutu ho Diretór Jerál Organizasaun Mundiál Komérsiu, OMK, Ngozi Okonjo-Iweala, iha Jenebra. Enkontru ne'e rasik realiza iha Jenebra, segunda-feira, loron 2 fulan Outubru, tinan 2023. Iha reuniaun ne'e ko'alia kona-ba esforsu Timor-Leste atu tama membru OMK no ASEAN nian, ne'ebé Prezidente Ramos Horta deskreve hanesan prioridade nasionál absoluta, inklui mós asuntu konsensu nasionál. Prezidente Horta espresa nia gratidaun ba Diretór Jerál ho nia ekipa ba sira-nia apoiu no pasiénsia hodi trata kompleksidade adezaun Timor-Leste iha Organizasaun Mundiál Komérsiu. No Xefe Estadu rekoñese instituisaun hanesan World Trade Organization, WTO, ou OMK, presiza tebes ema espesiál ida, no nia parte mós fó agradese ba Okonjo-Iweala ba ninia amizade. Enkuantu Diretór Jerál OMK, Okonjo-Iweala elojia Timor-Leste nia prosesu adezaun ba OMK, no rekoñese dezafiu hirak iha implementasaun ba reforma sira ne'ebé presiza no aprovasaun lejizlativa. Nia mós elojia governu anteriór no atuál, tanba sira halo ho lalais no efisiénsia tebes kona-ba preparasaun adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Okonjo-Iweala mós agradese ba servisu ninia ekipa ho governu Timor-Leste no nota katak sei iha dalan balun atu tama, inklui aprovasaun lejizlativa. Nia mós espresa konfiansa ba kapasidade Prezidente Ramos Horta atu aselera prosesu hirak ne'e. Reportajen Shirley Araújo ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.